Цӕгат Кавказы истори ӕмӕ культурӕйыл ӕрдзырдтой ӕрыгон ахуыргӕндтӕ. Ӕрвылаз ӕппӕтадӕмон скъола-конференци цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзал снысан кодтой Уӕрӕсейы наукӕйы ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны историон факультеты 100 азы бонмӕ. Ӕмбырды архайдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон университеты делегацитӕ. Ӕдӕппӕтӕй адӕмы рӕгъмӕ рахастой дыууын наукон куысты. Сӕ сӕйраг темӕ – Кавказы истори, археологи ӕмӕ культурӕ ивгъуыд ӕмӕ ныры дуджы. Ныхас ма цыд регионты нырыккон политикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон фарстатыл дӕр. Конференцийы фӕлгӕты архайджытӕн фадат уыд дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты ӕмӕ лекциты бацархайын. Амыдтой сӕ раззагдӕр ахуыргӕндтӕ. Абон тынг ахсджиаг темӕ уыдзӕни ацы скъолайы, уымӕн ӕмӕ мах нӕ куыст бабастам Иранимӕ ӕмӕ иу ӕртӕ азы кусӕм, экспедицитӕ аразӕм, конференци нын уыди иумӕйагӕй. Иу конференци та уыди Ираны Согуимӕ иумӕ ӕмӕ дзы мах кусджытӕ сӕхи хорз равдыстой. Ныффыстой ӕрмӕджытӕ, Уыцы ӕрмӕджытӕ сты фыст ирайнаг ахуыргӕндтимӕ иумӕ ӕмӕ ныл сӕ зӕрдӕ вӕрынц ирайнаг ахуыргӕндтӕ, цӕмӕй сын хуыздӕр кӕндзыстӕм, стӕй нӕ бастдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕни. Ма абон бирӕ студенттӕ ӕрӕмбырд ис ацы скъолайы, стӕй нӕм Дагестанӕй дӕр ӕрбацыдысты ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ма Цӕцӕнӕй дӕр. Ӕмӕ фендзысты, куыд кусӕм, ӕмӕ уыдон дӕр сӕ бӕллицтӕ, сӕ наукон бӕллицтӕ бабӕтдзысты.